Batang berita. Berani ngubah pelajar tumu nembiak mit. Gerempung Tzu Chi Miri deka bisi balai dirimpu. Kena pemansang internet ngerembai pengawa dagang. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Simon Tawil deka begulai kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Sarawak mesti berani ngubah pelajar tumu nembiak mit dikena nentuka pelajar muntang agi dikemujur enti dibanding semina bepanggai ba bup teks aja. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, pengawa nya deka ngeradang pengulih nyungkak pengelandik bala nembiak. We identify that talent, we tap out that talent, and this is what we want our Anak Sarawak to be. Have a strong foundation. We wanted them to be confident right from a young age. We must learn to be able to appreciate what our young kids are trying to express. Give that confidence right from the early stage, nurture their talent, develop their talent, and we want to be, we want to have many Anak Sarawak who will, whose talent, yeah, whose talent in various fields will develop to the maximum. Iya bejaku munyi nya maya pengerami makai lemai nyambut penumbuh kelab utama Toastmasters ke-20 di Kuching hari Minggu tu tadi. Iya ke mega nyadi patron kelab utama Toastmasters madah Sarawak patut belajar ke chara pemadu engkeman ke ulih nempa nembiak ti bepelajar sereta ngerembai ke agi pengelandik sida. Ku iya, Opis Menteri iya nengah SeDidik ngadu ke pansik lalu berati public speaking siti ari pengelandik ti patut dikemansang ke agi. Nya alai yang ngarap ke SeDidik ulih minta kelab utama Toastmasters ngatur tanggung pengawa rama korporat CSR ngadu ke pengawa bekaul perkara nya. But we have to have a platform, give them the proper opportunity, and also get the right kind of people to guide them. So you know why I'm here tonight. So I can see that for us in Sarawak, we want to produce Anak Sarawak who are confident. Gerempung Tzu Chi Miri deka bisi balai sedempu lalu deka ngemuntang ke agi pengawa ngatur program bekaul pengelantang mensia mayuh. Pengerami Nasih Tanah Projek ngagak balai Jing Si Tzu Chi nya udah dipenyadika Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin kena hari Minggu tu tadi. Ba pengeraminya Dato Sri Lee belak muji pengeransing Tzu Chi ngadu ke pengawa bekaul pengelantang mensia mayuh yang kau beri kebantu maya pandemik COVID-19 subak. Kelimpah hari nya ku iya Perintah Sarawak semampai nyukung pengawa bekaul ramah ngau pengelantang rakyat. Berebak ngunya Dato Sri Lee belak ngungkup ke pemeri RM50,000 dikena nyaup ngagak projeknya lalu dekat nambah RM50,000 lagi buat tahun ke datai ungkup pemansang palan pengelantangnya. Lebih 500 ikut penyerta udah ngambil bagi bak Karnival Lumba Basikal Kuala Baram rega 3.0 KBCR 3.0 di Miri ke diatur Masterpiece Cycling Club Kaunsil Menteri Miri ngau Opis Menteri Dagang Temuai Sarawak. Programnya dipenyadi Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin hari Minggu tu tadi. Mainnya ia madah ke program bakanya ukai seminat mai mensa mayu belak ngemeran ke cara penghidup berperai tak megak dekat pulai ke pemanah ngagai rampak menua. Kelimpahnya ia megak madah ke dekat ngagak jalai khas ungkup basikal di Miri kenyadi cara nyaup orang ke penusah sekut jalai alun. Bela datai mainnya Dato Bandar Bandaraya Miri ke megak Kaban Kunsil Negeri Adun Pujut Adam Yi Siu Sang serta Bala Bukai. Sidak berdagang ba Sitak Kunsil Negeri Dun Pantai Damai. Lebih lagi ba Kampung Sungai Awur ngau Kampung Telaga Air dilalau landik berkena pemangsa internet ba tuju ngeremai ke dagang sidak. Sapi Menteri Teliti ngau Telekomunikasi Sarawak Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi Mada ambil kebanding sidak tahu ngelaku ke dagang sidak nengah media rama. Aku ia tu ulih dikemujur ke agi area projek tiang telekomunikasi jalinan digital negara jendela ke digagak di Kampung Sungai Awur. Masyarakat usahawan-usahawan kecil lah di kampung-kampung kita, termasuk di Kampung Sungai Au ini dan juga yang lebih besar di Kampung Telaga Air di seberang sana, mereka boleh menggunakan kemudahan ini untuk untuk perniagaan secara online eh. Jadi mereka boleh memasarkan hasil-hasil tempatan kepada masyarakat luar, terutama keunikan di kampung-kampung yang ada di sini eh. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media sempuna datai meda pengawa ngaga tiang telekomunikasyen jendela renggat keterubah Kampung Sungai Aur ditu hari Minggu tu tadi. Penatai iya maya nya bela disempulang Menteri Komunikasyen Fahmi Fadzil. Bekaul internet, iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri ADUN Pantai Damai madah, naka ke diatu menua nya udah nerima 100% bungkur internet. Untuk makluman bahawa selesai saja menara ini, maka di kawasan kita Pantai Damai hampir 100% eh. Kita dah ada banyak menara di sekitar kawasan, jadi ini yang terakhir, rasanya dah hampir liputan kita ada 100%. Dulu hari nya, Fahmi madah ke projek tiang telekomunikasyen menua pesisir Lembaga Multimedia Sarawak Smart ari Perintah Sarawak udah mujur dikena 325 ari 600 iti tiang telekomunikasyen. Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM deka ngena manah agi belanja tambah sepenyampau 50 juta ringgit ari Perintah Sarawak dikena ngaga baru klinik lama. Sapit Menteri ba Opis Menteri nya Dato' Lukanisman Awang Sauni madah 50 juta dikena ngaga 7 atau ke 8 buah klinik lalu 3 juta ringgit diungkup ke ngagai Hospital Besar Sarawak HUS. Ini adalah merupakan komitmen Yang Amat Berhormat Premier dan sekiranya kita berjaya dan juga pengarah Sarawak Dr. V bersama pasukan berjaya melaksanakan kerja-kerja ini dengan pantas, saya dapat memberikan jaminan bahawa Yang Amat Berhormat Premier tidak teragak-agak untuk menambah lagi jutaan ringgit bagi menaik taraf fasiliti-fasiliti kesihatan di seluruh Sarawak. Iya nerang ke perkara nya ba pengerami makai lemai beserimbai Jubilee Intan ke-60 Sarawak Medical Service Union SMSU di Miri kena hari 6 tu tadi. Iya ke mega Kaban Parlimen Sibuti maya nya bela nyua ke basa ngagai SMSU ke udah gawa ari tahun 1964 alai ku iya gerempung nya chakah nyaga pengelantang orang kerja Opis Pengerai enggau Opis Perintah ke bukai di Sarawak. Ba pengerami nya iya bisi ngungkup ke pemeri RM10,000 ngagai SMSU dikena nyaup ngemujur ke program sida. Projek Jalai Kebuau Sibu deka ngenyantil ke Pelilih Matu enggau Pelilih Mit Igan ke Sibu. Diatu udah tembu 54.93% tumu ari langgur ke udah diletak sebedau tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman Dato' Dr. Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya madah projek nya besai amat reti ngagai rayat di menua nya ti agi bisi ngena perengka pengangkut sungai. Iya ke mega ADUN Jemoreng madah projek jalai nya sebagai ari pengeransing deka meda jalai menua pesisir dijantil enggau jalai Pan Borneo di Sibu. Maya ngabas projek di Kebuau, Dr. Juanda mega bisi ngabas projek jalai di Kampung Seberang Bawang Matu ke disadang tembu bulan Mac tahun baru. Iya ngarap ke penembu jalai nya ila ulih nyaup rayat di menua nya nyungkak pengawa betanam betupi sida. Naka tu dulu buletin Edukasi Iban begulai aku Sima Tawil. Sebedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke penghujung buletin UKAS tu kita meda visi Premier tahun 2030 Mengeri Pintar Kuching. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, SAINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares. Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.